Dobri večer. Umeno radio televiziji Vojvodini privitujem vas na 24. Ružovi Zahradki festivalu Nove ruske narodne špivanki. Dobroveče poštovani gosti, posetioci, slušaoci Radio Novog Sada, gledaoci televizije Vojvodine i svi koji nas pratite preko interneta. Dobrodošli na 24. festival Nove rusinske narodne pesme Ružin vrt. Dnješka večer veli vam už poznati da jedni novi interpretatorevi vedu, odnosno odšpivaju 15 novi kompoziciji, predlužujući tak robotu čislenih pisateljov tekstov, kompozitorov, aranžerov, dirigentov i producentov, ktori už 24 roki vitirvalo doprinoša zbohacovanju skarbnici našej muzičnej tvorčosci. Všetko toto nie było by możliwe bez niesebičnej pomoci veljih sponzorov i všelijak radiodifuznej ustanovi Vojvodini, radio televiziji Vojvodini, ktora na sebe prevžala obovjazku otrimac i rozvivac toto, co pred 24 rokami počali našo muzični entuzijasti i členi ruske redakciji Radio Novog Sadu. Tak Ružova Zahradka prerosla do festivala našej hiži. Modlim direktora Radio Novog Sadu Jožefa Klema, že bi otvoril 24. festival Nove ruske narodne špivanki Ružova Zahradka 2014. Izvolite. Poštovani gosti, dame i gospodo, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da i ove godine mogu da vas pozdravim u ime suorganizatora i tradicionalnog domaćina festivala Ružova Zahradka u ime radiotelevizije Vojvodine. Velika mi je čast zato jer ove godine 24. put smo ovdje zajedno, ali ova godina je nešto posebna. Naime, ove godine slavimo još jedan jubilej. Slavimo 65 godina Radio Novog Sada. Nikako nije slučajno da istorijat Radio Novog Sada i istorijat ovog vašeg festivala se međusobno prepliću. Naime, Radio Novi Sad od samih svojih početaka, dakle od te davne 1949. godine, emituje program i na rusinskom jeziku. Pored toga, osnovna težnja, osnovna intencija Radio Novog Sada, a isto tako verujem i vašeg festivala, je bila i ostala da pokušamo da sačuvamo ono najvrednije što se tiče nacionalnih zajednica ovdje u zemlji, a isto tako da čuvamo jezik, kulturu i tradiciju ovih nacionalnih zajednica. Ove godine, sada već kažem 24. put se nalazimo ovdje sa vama. Do danas se brojka na kojim emitujemo ovaj program u Radio Novom Sadu povećala sa onih početnih 5 kada smo krenuli sa rusinskim, srpskim, mađarskim, slovačkim i rumunjskim jezikom. Do danas smo taj broj povećali na 10, ali smatram da ćemo taj broj u sljedećim godinama još povećavati. Ali isto tako drago mi je da je naša osnovna težnja koju smo pokrenuli u tim godinama još 1940. godine, 1949. godine ostala ista. Naša osnovna težnja jeste, naš osnovni pokušaj jeste da svima onima do kojih dopire naš glas,
do kojih dopiru naše reči u koje iskreno verujemo. Dakle, da svima onima njima pokažemo da mi iskreno verujemo u kulturno bogatstvo, jezičko bogatstvo, stvaralaštvo koji krasi ovaj deo Srbije i kojim se mi svakodnevno iskreno dičimo. U današnje vreme se puno priča o multikulturalizmu i interkulturalizmu. Priča se o tome, o potrebi da se kulture međusobno upoznaju, međusobno prožimaju, međusobno upotpunjuju i obogaćuju. Mislim da i ovaj festival vaš, kao i festivali svih drugih nacionalnih zajednica koje prenosimo na našim programima, u najvećoj meri doprinose ovoj težnji. Naime, oni svi govore univerzalnim jezikom muzike, jezikom koju možemo smatrati meta jezikom čovečanstva i na taj način omogućuju baš ove ciljeve koje sam napomenuo. Zato predlažem da i mi krenemo sa muzikom, krenemo sa ovim univerzalnim jezikom i da dozvolimo da muzika u nama pobudi ono najlepše, ono najvrednije, ono najplemenitije. Svim učesnicima želim puno uspjeha na današnjem festivalu, svima vama želim dobru zabavu i želim vam da na kraju ove večeri iz ove sale odete kući puna srca, puna muzike. Neka počne festival. Hvala, gospodine Klem. Pred nami 15 novi ruski narodni špivanki. Okremni fahovi žiri odluči ih tora kompozicija, sponuknutih 15 budze prehlašena za najljepšu. Žiri odluči ih tori avtore dostanju nagradi za najljepši aranžman, tekst i interpretaciju. Už po tradiciji, popri fahovog žirija i više počitovani naščivitelje, sluhače i patrače, hodni vijašnji zotim tora kompozicija po vašim dumanju najkraša. Hlasat se hodni tu, u studiju M, potim na telefoni i prek SMS-a. Prave prehlasanje prek SMS-a, bar zvažne že bi totih tori tak budu dodzeljovac svoj hlas, obraceli uvahu na čísla, pod kotrima kompoziciji budu vivedzeni. Interpretatoroh i na tohoročnej ružovej zahradki budze provadzit studijska vokalna grupa i tamburovi orkester Radio televiziji Vojvodini u preširenim sustave pod dirigentsku paličku umetnickog rukovoditelja Zorana Drakuli. A teraz prišol čas, že by sme binu studija M ustupeli interpretatorom. Každa ružova zahradka svojo fajtove šveto i pričina za radost i vešelje šitskim ktori ljubja rusku špivanku. Poneže pri Rusnacuh skoro každe vešelje počina spaljenku, nje budzeme ani mi vinjimog. Tanjiškajši večer počnjeme zo špivanku pod naslovom Prepaljenku, za ktoru tekst napisala naša poetesa Melanija Rimar, a muziku Magdalena Hornjak-Lelas, obidva avtorki ktori nje prerivno tvorija za tot naš festival. U aranžmanu Branislava Tubiča totu špivanku viveze nam Aleksandra Kolbas. Posle Aleksandri, ktora už poznata i iskusna špivačka, na tej bini perširac na ružovej zahradki, uvidzime jak solo špivačku i Ivonu Hnatko, pobjednicu za najkraši životski hlas na jednej z prethodnih červenih ružoh. Ona nam odšpiva kompoziciju pod nazvu Ruskej pisnji, ktoru uzložel Miroslav Kostelnik, na tekst Ljubici Harhaj, a za aranžmanom priklašel Petar Popa. Privitajme naših perših interpretatorov s veljkim aplauzom.
Šestri Ana i Helena Bučko z Republiki Horvatske už rokami účastníci na našich najznačnejších muzičných festivaloch. Pamätáme veľi krásni špivanki, ktorí oni odšpivali. Može buď najvažniji prave toti, ktorí vytvorili u sotrudnictve z našu poznatu poetesu Ahnetu Paparhaji. Takto i Stej na hodi. Na jej tekst pod nazvu Kamen ljesovi Ana Bučko napisala muziku, aranžman Ferenc Kovač, a špivanku pod tim naslovom nam vyvedze tot poznati duet Šestroh Bučkovo. Vladislav Nadjmitjo, jeden z osnovateljoh toho našo festivala, už dluho ho zbohacuje z osnovima vlastnima špivankami, ktorí tvori z veljku ljubovu i njevičerpnu inspiraciju, hoć jak je daleko od nas. Već vidiš, nje šitsko od nas počina i znamiš
napiše nje zakonči, bo miljem kapka u morju, a šicko za nas htoška pokonči. Takvon hvari medzi inšim u tekstu špivanki pod naslovom Dok sme išće mladi, za ktoru komponoval i muziku. Autor aranžmana Zoran Drakula, a totu kompoziciju vivedze Marko Radišić zoz Đurđova. Amen.
zmejšće mladi, veri me žešvetle mrak. Žešicko od nas počina, a već je švece jak daž. Mladi človek duma, co vidim to znam ima. Jem ljudzej kormanj života, do rukog nje daju nam. Već vidiš Nješicko od nas počina, i s nami šenje zahoči. Omiljem kapka u morju, a Šicko za nas štoška pokoči. Život ma svoju drahu, oko Trešinski kračave, nje može Šicko snage, ja svoho miru duši žadame. Človek veri, žena dost mudrosti ima, a aške stigne do rokov, uvidi jak malo zna. Precovec Banovac, zahetim co užonje. Predavni časi mladosti, kad kračni i Nješka šve. Već vidiš Nješicko od nas počina, i s njami šenje zahoči. Pomiljem kapka u morju, a Šicko za nas štoška pokoči. Život ma svoju drahu, oko Trešinski kračave, ne može Šicko bud snage, jak so mi u duši žadame. Od Askeljo Hviljki na tej bini učujeme i drugu mladu debitantku. Lidiju Kuhar sme už vidzeli i čuli jak členjicu u prowadzacej špivatskej grupi, a Nješka večer nam perširaz jak solistka od špivanku, ktoru komponoval Samuel Medveć na tekst pod naslovom Dzivka som na odaj, ktorý napisal Jura Laťak. Avtor aranžmana za totu špivanku Ferenc Kovač. Mihajlo Budinski, naš už stajemni interpretator jak na Červenej ruži, tak i na Ružovej zahradki, ktorý poznati po tim, že vyvodzi svojo vlastni kompoziciji. Takto iste i nahodi. Budz moja mila, naslov špivanki, ktoru von komponoval, a vjedno za supruhu Tatjanu Budinski-Drotar napisal i tekst. Aranžman za totu špivanku napisal Dubravko Isakov, ali skorej Mihajla Budinskija privitajme za aplauzom mladu Lidiju Kuhar. Som na odaj už dosť dlhý čas, bohatní leginje nedbajú o nás. Nebudzenia vecej o krásnom už nic, jaký šany ujde, s takým budem žiť. Nebudzenia vecej o krásnom už nic, jaký šany ujde, s takým budem žiť.
pod nogu idem kuce milaja. Kto me vozi po tej dráhi, mešac cekol hvizdi špja. Kto me šerco kuce vozi, rozum nikda ne sluha. Keď podumam Milanace, ono važe zadurka. Kto me šerco kuce vozi, rozum nikda ne sluha. Keď podumam Milanace, ono važe zadurka. Šerco dráhu zna, to me mila vypatra. Keď me zváči pocichučky svojo plačo otvera. Šejhaj, otveraj, pocilunok svoj mi daj. Uznem moja mila ti, dok nam mešac žolti špi. Icno večer, mili moj, otkilim oblačak svoj. Uznem tvoja mila ja, dok nam mešac zvisti špja. Icno večer, mili moj, otkilim oblačak svoj. Uznem tvoja mila ja, dok nam mešac zvisti špja. Kalinovim dreva rubac ne šmelbim. Po to drevo znaše vimknuc da ostanem tam pod njim. A mnje šerco kuce vodi, rozum nigda ne sluha. Keď podumam Milanace, ono važe zadurka. A mnje šerco kuce vodi, rozum nigda ne sluha. Keď podumam Milanace, ono važe zadurka. Šerco dráhu zna, to me mila vypatra. Keď me zváči pocichučky svojo plačo otvera. Šejhaj, otveraj, pocilunok svoj mi daj. Uznem moja mila ti, dok nam mešac žolti špi. Icno večer, mili moj, otkilim oblačak svoj. Uznem tvoja mila ja, dok nam mešac zvisti špja. Icno večer, mili moj, otkilim oblačak svoj. Uznem tvoja mila ja, dok nam mešac zvisti špja. Šerco dráhu zna, to me mila vypatra. Keď me zbači pocichučky svoj oblačok otvera. Šejhaj, otveraj, pocilunok svoj mi daj. Uznem moja mila ti, dok nam mešac žolti špi. Uznem moja mila ti, dok nam mešac žolti špi. Ta ružova zahradka napevno ostanje zapametana i potim, že napravela veljki kročaj u podmladzovanju našo špivacko potencijalu, bo nje odluha učujeme i trecu debitantku na tim festivalu. To išće jedna pobjednica zmahanja za najkraši hlas na festivalu kulturi Červena ruža, Ana Rimar zos Petrovaradinu. Z ohľadom na toto, že ona odšpiva kompoziciju Julijana Ramača, za ktoru tekst napisala Melanija Rimar, a i aranžman zrobel avtor kompoziciji, možeme povesti, že kompletne djelo pod nazvu Špivanka liči, vytvorene u Rimarovej i Ramačovej familiji. Posle tej špivanki ušli avtorske i vozacke djelo zos Novoho Orahova, poneže špivanku pod nazvu Čarni konji, ktoru odšpiva Boris Magoč, komponoval Mihajlo Jedelinski, a tekst napisal Ljubo Rac. Aranžman za totu kompoziciju zložel Petar Popa. Predtim perše privitajme išće jednu mladu špivačku, Anu Rimar.
naše hvizdočki skrivali, a mi nadom ani njedu mali. Ljeca konji, karuci i roki, njem pamjatki krasni ostavaju, šehodzinki njem na bredo idu i nigdaše nazad nje vracaju. Ljeca konji, karuci i roki, njem pamjatki krasni ostavaju, šehodzinki njem na bredo idu i nigdaše nazad nje vracaju. Čarni konji, a karuci bili, už rokami pred karčmu nje stali. Večar prišol zmerkat šepočalo, a slnkoše od hvizdoh skrivalo. Večar prišol zmerkat šepočalo, na minješka zašpivat bar zmilo. Ljeca konji, karuci i roki, njem pamjatki krasni ostavaju, šehodzinki njem na predok idu i nigdaše nazad nje vracaju. Ljeca konji, karuci i roki, njem pamjatki krasni ostavaju, šehodzinki njem na predok idu i nigdaše nazad nje vracaju. Čuli sme перші 8 композицій на 24-й Ružovej заградки. Предтим, як послухаме слідуючі 7, надпомінам, že побіднікох і тогорочного фестивала вибирaju фахови жирі і публіка. Члени фахового жирija: Vesna Kesić-Krsmanović, dirigentka operi Srpskog narodnog teatru, Suzana Gross-Marković, dirigentka horu Harmonija, Olena Puškaš, muzična redaktorka u Radio Novim Sadu, Olena Segedi, muzični pedagog i kompozitor, i Irina Hardikovačević, pisateljka i novinarka. Žadajući im uspješnu robotu, dajme im potrimovku za aplauzom. Počitovani naši vitelje, sluhače i patrače, posluhajce i jak vi možete hlasac. Tu u studiju M dostali ste hlasacki listki na kotrih zaokružiceljem jednu špivanku po svojim smaku i listog na pavzi u rucice do pririhtanih škatuloh za hlasanje. Vi, počitovani sluhače i patrače, kotri nas provazice prek elektronskih medijoh, hlasac se hodni na direktni telefoni 525-492-6622820 i 422-135, ljebo telefon 425-588 i oho lokali 353 i 354, povolankove číslo za Novi Sad 021. Hlasac možete i s posilanjom SMS-a. Hlasaše zo šitskih mrežoh mobilnej telefoniji, aljeljem zo našej žemi. Hlasac budete takže na číslo 5555, pošljece poručenje s tekstom Ruzova, udurkace prazne mesto i číslo kompoziciji za kotru hlasace od 1 po 15. Ceni poručenjoh zo s urahovanim PDV-om šlidujuci. Za MTS mrežu 62,64 dinari, za Telenor mrežu 63,60 dinari i za VIP mrežu 63,48 dinari. SMS hlasiše budu primac až dok počne hlasanje i tu u studiju M Radio Novoho Sadu. Zos jednoho čísla mož hlasac najvecej 5 raz.
A teraz čas, že by sme posluchali ešte 7 novi ruski narodni špivanki. Na tekst Kseniji Palatinus pod nazvu Pamjatka Slavko Zahorjanski komponoval muziku, a Đorđe Planjanin napisal aranžman. Totu špivanku nam odšpiva Ivana Privizer. Posle Ivani na bini privitame ešte jednoho interpretatora, ktorý njeljemže peršira špiva na Ružovej Zahradki, ali i u našej javnosti voopšte. To Branislav Stankov, ktorý odšpiva špivanku pod nazvu Krasavica, za ktorú muziku i tekst napisala Ahneta Timko, a aranžman Jovan Jovanović. S mocnim aplauzom privitajme i najavenih učašnikov. Zapahli ruži, zapahli mili, žolti, červeni, celovo bili, a ljepa ptaki vecenje maju, Bože muž tvojo, tu nje sretaju, čivona ise sudba nje znala, kad se od
moja krasnu panočku, slizi mala u očku. Krasavico, čože plačeš, smutkuješ, šati taka krasna samuješ. Krasavico, čože plačeš, smutkuješ, šati taka krasna samuješ. La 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 la. Krasavico, čože plačeš, smutkuješ, šati taka krasna samuješ. Tvojo oči krasni veseli, oni plakat s njemu želi, poljubeli togo celi, nje žaljeli hoće mučeli, poljubeli togo celi, nje žaljeli hoće mučeli. La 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 la. Poljubeli togo seli, nje žaljeli hoće mučeli. Dušo moja zacejažnije, hladnji noci za tebe žije. Krasavico, ja te nje zabudem i bez šesaja naše buze. Krasavico, ja te nje zabudem, od bez šesaja naše buze. La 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 la. La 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 la. Krasavico, ja se nje zabudzem, hoć večeca ja naše budzem. Ja se nje zabudzem, hoć večeca ja naše budzem. Špivanka, ktora šlidzi avtorsko-interpretatorske djelo dvoch osoboh, ktorih vjaže dlugoročne sotrudnictvo u oblasti muziki. Miroslav Pap na vlastnu kompoziciju napisal i aranžman i tak na tekst pod naslovom Nigdaše nje pitaj nastala špivanka, ktoru odšpiva prave avtorka teksta Miroslava Daždiju. Potim u šlidzi kompozicija zos fameline i muzičnej robotnji Sivčovih s pomocu tekstopisca Vladimira Dudaša. Na tekst pod nazvu Do biloho rana Miron Sivč napisali muziku i aranžman, a špivanku vivedze Aleksej Sivč. farbi mojo sni, njih to odvitnješ bez nas, bo našo šćęsce chodzę w żac.
Nigdašenje pitaj mi, dok pri tebe mirno špim. Dze počatok, a dze kraj, bo to naš svet, naš mali raj. Nie pitaj še, bo pravdu nie mož povedz vše, daj trva čas, co ljubo čuvaljem za nas. Preco ti život moj pravi odvid nie znam dac, i bez slovog šitsko budzeš znac. Da preto oblat me, čuvaj me, chvíľka može vičnost buc. Keď zostaš mojo šerco čúc. Nigdašenje pitaj ti, či se ljubim, a či nje. Pravi odvid nie mož dac, i znaš, že ljubov možeš dac. Nigdašenje pitaj ti, jakej farbi mojo sni. Pravi odvid nie znam dac, i ljubiš moc kad ljubov daš. Nie pitaj še, požadaj me u novim dnju, podumaj ljem. Požadaj i vše budem tu. Preco ti život moj pravi odvid nie znam dac, i bez slovog šitsko budzeš znac. Da preto oblat me, čuvaj me, chvíľka može vičnost buc. Keď zostaš mojo šerco čúc. Keď zostaš mojo šerco čúc. Sobotu z večara miše pribereme, polni butelari zo sobu vešnjeme. U krčmočki malej, tam še si chodzíme, ukažeme šickim, jakše vešelíme. Tamburašo slavnih gustonu volame, i so s njima našu pisnju zašpívame. Takše vešelíme i vo dne i v noci, keď nám našo círky prídu do pomoci. Takše vešelíme i vo dne i v noci, keď nám našo círky prídu do pomoci.
večelje u karčmi, dobre napravi me, zo červenim vinkom, šitskim nazdravi me, kačmaročki krasni, pica doljivaju, vi placa to hlapci, podinari imaju. Tamburašo slavnik gustolo volame, Iso s njima našu pisnju zašpivame, takže veseli me i vodnje i v noci, keď nam naš odzivki pridu do pomoci. Takže veseli me i vodnje i v noci, keď nam naš odzivki pridu do pomoci. Kohu tiše budza i pisnju štivaju, hlapci u kišenko dinara njemaju, ucikli hudaci i kačmarki mili, vi stali tej noci, so s hlapcami pili. Tamburašo slavnik gustolo volame, Iso s njima našu pisnju zašpivame, takže veseli me i vodnje i v noci, keď nam naš odzivki pridu do pomoci. Takže veseli me i vodnje i v noci, keď nam naš odzivki pridu do pomoci. Rozmarija i lelija maju svoju okremnu simboliku u običajoh našoho narodu i často su prisutni u narodnih špivankoh. Prave tak, Rozmarija i lelija še vola tekst, ktori napisala Sanja Poldruhin, a ktori Ahneta Timko napisala muziku, a Jovan Jovanović aranžman. Špivanku pod tim naslovom nam viveze išće jedan duet, to avtorka teksta Sanja Poldruhi i Mirela Mali. U tim špivatskim bloku čujeme uslovno povedzene išće jednu predstavnicu kod Curske i špivatske školi, poneže posle spomnutoho duetu Tanita Hodak odšpiva kompoziciju Tatjani Koljesar-Gvojić pod nazvu Znova me pohledaj, ktoru ona komponovala na tekst Miroslavi Daždiju, a u aranžmanu Đorđa Planjanina. Zazvonjeli štiri zvoni veselo, zašpivali pajtašočki radosno. Mlada zivka Jaglelija prekrasna, šuhajovi na ljubovše zarekla. Mlada zivka Jaglelija prekrasna, šuhajovi na ljubovše zarekla. Tancuj hej i všešeš vej, životno bok i dva, to naj každe zna. Tancuj hej i všešeš vej, životno bok i dva.
si daleko, moj miljenki krasni slova znamo, ljem šporova mnje ljubovo skupi bun, rozmarija i lelija kvitki dva, da sam znala ja bi ljepše vyberala. Tancuj hej i žešeš me, život mal pokývan, to naj každé zná. Tancuj hej i žešeš me, život mal pokývan, to naj každé zná. To naj každé zná. Znova pod oblakom vidím cíl, kročaj tvoj spreveda nocný čas. Znova šnijem som prervatý, co dom nedávno vžatý, dobu čárny vínu hľadám nás. Znova šnijem som prervatý, co dom nedávno vžatý, dobu čárny vínu hľadám nás. Znova me pohľadaj, šlivý si pamätám, znova chcem zo znovu víno píc. Znova me pohľadaj, šerco nesprevedaj, ľubov neprestane u mne žiť. Znova me pohľadaj, šerco nesprevedaj, ľubov neprestane u mne žiť. Ranšu mohu kradne nový dzeň, nemám kadzi hrišný dumky skrýc. Znova sluchám písňu starú, starú húšťu i gitáru, z tvojich gambov víno žadám píc. Znova sluchám písňu starú, starú húšťu i gitáru, z tvojich gambov víno žadám píc. Znova me pohľadaj, šlivý si pamätám, znova chcem zo znovu víno píc. Znova me pohľadaj, šerco nesprevedaj, ľubov neprestane u mne žiť. Znova me pohľadaj, šerco nesprevedaj, ľubov neprestane u mne žiť. Ľubov
Poštovani patrače, stihli sme i po ostatnju 15. pošore špivanku uz mahateljnej časci 24. ružovej zahradki. Na tekst Vladimira Djitka pod nazvu Hiža stara Dragana Gluvnja-Babić napisala melodiju, a autor aranžmana Dubravko Isakov. Totu kompoziciju odšpiva doajen našej muziki Jovgen Nadj. Každej noci preson hljeda, cali švet kad bim dostal hižu staru nigda njedam. Perši kročaj u tej hiži, molitva i ljubov davna. Rovnino ti, bohatstvo mojo, stara hižo moja slavna. Perši kročaj u tej hiži, molitva i ljubav davna. Rovnino ti, bohatstvo mojo, stara hižo moja slavna. Prešli ljudze, prehižu me šercoca. U cudzini častošnije, že me dolu vozi draga. Perši kročaj u tej hiži, molitva i ljubav davna. Rovnino ti, bohatstvo mojo, stara hižo moja slavna. Perši kročaj u tej hiži, molitva i ljubav davna. Rovnino ti, bohatstvo mojo, stara hižo moja slavna. Mace i muškatli u cudzini smutku nadost. Kad podumam ljena hižu, u šercu mi velika radost. Perši kročaj u tej hiži, molitva i ljubav davna. Rovnino ti, bohatstvo mojo, stara hižo moja slavna.
perší kročaj u tej hiži, molitva i ljubov davna. Rovnino ti, bohatstvo mojo, stara hižo moja slavna. Rovnino ti, bohatstvo mojo, stara hižo moja slavna. Boli to, počitovaní naščivitelje, sluhače i patrače, 15 novi špivanki, kotri naš otvoritelje pririhtali za 24. festival Nove ruske i narodne špivanki. Išće raz vas dohadnjem na postupok hlasanja. U studiju M Radio Novoho Sadu hlasa zmožece na hlasackih listkoh, kotri ste dostali na uhodze, takže zaokruži celim jednu špivanku, kotra vam še najbarži pačela. A vi, počitovani sluhače i patrače, kotri nas provadzice prek elektronskih medijoh, hlasa zmožece na direktni telefoni 525-492-6622820 i 422-135, ljebo telefon 425-588 i ovo lokali 353-354. Povolankove číslo za Novi Sad 021. Hlasa zmožece i s posjelanjom SMS-a. Hlasa še zo šitskih mrežoh mobilnej telefoniji, ali ljem zos našej žemi. Hlasa zbudzece takže na číslo 5555, pošljece poručenje Ruzova i posle udurkano praznoho mesta upišece číslo špivanki kotra vam še najbarži pačela. Cena poručenja z ozurahovanim PDV-om za MTS mrežu 62,64 dinari, za Telenor mrežu 63,60 dinari i za VIP mrežu 63,48 dinari. Zoz jedno telefonsko čísla možete poslac najvecej 5 hlasi. SMS hlasanje može počac teras i budze tirvac šlidujući 15 minuti. Teraz šlidzi 15-minutova pauza u kotrej po hlasanju, počitovani naščivitelje u sali, možete opatric vistavu robotoh naši poznatej maljarki Heleni Kanjuh, zoz veterniku, kotra postavena u holu studija M. Istočašnje sluhače Radio Novoho Sadu za to čas možu sluhac špivanki zoz prethodnih festivaloh, a patrače Radio Televiziji Vojvodini opatric jak prerihtovana 24. Ružova zahradka. Po pauzi našore revijalna čast, pošvecena tvorčosci doje na našej muziki Miroslavi Daždiju, ta povolujem publiku že biše co skorej vracela do sali studija M. Uvidzime še o 15 minuti. Tohoročni 24. festival Nove ruske špivanki Ružova zahradka prinoši novi buket kompozicijoh do našej narodnej skrbnici. Keď vi patralo, že tota skrbnica visohnje, jak u jednej nahodi pesimistično konstatoval naš muzični fahovec Irinej Timko, na radošickih nas vidíme, že to veci nje tak. Dneška še naiste dzekujuci tomu festivalu možeme pohvaljiti s bogatim muzičnim fondom, kotri šenje prerivno dopolnjuje i kotri našljiza buduci generaciji. A mladi še naiste u še vekšem čišlje uključuju do tej muzičnej manifestacije, najbarže jak interpretatore. Odskočna deska za zahradku im u najvekšej miri zmahanje za najkraši glas na Červenej ruži. Drugi zaš prihodzenjeljem predruženje i pre prihiljnost guruske špivanki, ali i preto že u zahradki vidza kvalitet i veljku profesijnost u roboti. Jej všelijak doprinoši i tim kotri každi rok u celosti obdumuje festival, ali i toti co ho realizuju. Tu všelijak pripada i Narodni orkester Radio Novo Sadu. Velji členi toho orkestru za zahradku od samog počatku. Ide to dobrim putem, računajući kakvi su uslovi i kakva su inače vremena kod nas, jel? Mislim da to ipak je jako lepo što se održava tradicija i uvijek ima nekih novih pesama i uvijek pod neka pesma ostane zapažena i maltene na svakom festivalu. Teraz budem prvi raz nastupati na Ružovej zahradki i naiste mi milo preto, a dúfam, že to do zinšake od toho, co som poteraz som špievala na Červenej ruži i teraz toto inšake poneže špievam novu písmu, znači ktorú ešte nikto nije špieval poteraz. Sa Agnetom se poznajemo od ranije
i prosto sam osetio kao neki lični izazov da pevam i na rusinskom jeziku. Volim svu muziku, apsolutno. Pošto sam član hora opere Srpskog narodnog pozorišta. Цешимеше, že toho roku máme až 5 нові ліца, нові особи, котрі давають свою інтерпретацію тим новим шпіванкам. Я osobně ще постарала, ще якось любим освіжити такі свої ідеї і була sam inspirowana jednim chłopskim vokalom, znači jeden chłopec, który naiste profesijno še deškaj zanima za špivanje, malo kremnu pri toku našej špivanki i podumala sam, že čom nie, že bi odšpival na našem festivalu po ruski, konkretno komponovala sam pisnju za njo, takže думаю, že to udatno i prešlo i jeszcze widzę, że to jest oswieżenie za nasz festiwal. Novi kompoziciji to znači, že každý špivač musi dati svoj odsoška, na co bi to ta pisnja zdavala, jaka bi bula. Kad máme pisnju, która už bula, već može biti špivali tak, jak to špivač, co da kejdi špival, abo co je, za muž znaju jak treba da bi patra pisnja. Teraz naiste od tih naših mladih špivačov, aranžmanok normalno i od toho, zaviši, že jak to ta pisnja bude uopšte vypatrac. I to je velika odličatejnost, preto na Ružovej Zahradki ne može učestvovati naiste baš tak bar počatnih dekih, ktorí baš nima nijake iskustvo. Muši biti dake, holjem dake počatne dake iskustvo, že bi rušeli, že bi každého roku već devali daco svoje do tih pisma. Ja mislim da to, kao i uvek, to je jedna od naših standardnih radnih obaveza. Ja ih već više od 30 godina sa zadovoljstvom obavljam. Mislim da je jako lepo što se u ovoj firmi koja je višejezična i u ovoj sredini koja je multinacionalna, multikonfesionalna, da je izuzetno lepo što se to održava, a meni lično su te pesme veoma drage i mom mentalitetu su dosta bliske, tako da je uvek prijatno to raditi. Kad sam tad maljovala i ceto ci podavali, ci predane, to davno, ali ostali dva roboti, to sam joj habele ženiste. Vystava, kotra provadzi festival Nove ruske špivanki, a kotra už má svoj potvrdzený úhľad pri naščiviteľoch, to všelijak i vystava, kotra predhodzi muzičnej časti festivala. Často ju podčas toho jednoho večara opatri vekše číslo ľudzoch, jak da jednu u vecidnjovej postanovki. Toho roku máme nahodu zakuknúť do nového cyklusu našej poznatej umetnici i dlhoročného podobového pedagoga Heleni Kanjuhovej, kotra u medzičaše za svoju tvorčoscu učišljena do vecetomove enciklopediji, kotru vydava Nacionalna akademija naukoh Ukrajini. Za mnje maljovanje jedna određena kategorija roboti, która mi omožljivuje, že bi vypovedla toto, co čustujem. Môžem povedať, že to određena fajta spovedzi, da kad je imaginarna, da kad je intelektualna i kreativna, a da kad mi na teljo pomaha, može biti, že bi udatno rješila svojo každodnjovi problemi, od ktorih na drugi sposob ne možem seknuti, da me odvozi da gdje až do da ne pomirišovanju tih problema.
z akvarelom som počala baš davno. A u ostatní čas som robila jeden cyklus robotoch, ktorý som navolala Prehodnosť. Nemajú každá slika svoje meno, ali všetky oni u sebe streamuju jeden određeni problem, podobový problem. Problem się odnosi na to, že som chcela na određeni sposob ukazać premenki, ktoré się každého času slučuju kolo nas. Čustujem, že sme okruženi zo željenu farbu na každý mesce. Ona mi dava okremne coška jakušik živost, označovanje či chlorofila, či čohošik označovanje života, simbola života. A kafova farba mi može dava kontra rješenje, ali i ona može označovati isto počatok, ali može označovati i kraj toho počatka. Roboti, hođih je veljo, nje dobili svoju nazvu, preto, že še mi vidi, že každá robota za sebe muši opravdati svoje postojanje i svoje dajaki zadumani vrednosti, že bi sebe predstavila, a ne že bi maljar ju mušel tolkovac i že bi mušel na dajaki sposob dodavac dajaki vrednosti. Grafični identitet Ružovi Zahradki od prišlого roku u celosti prevžal robiť dizajnerski tim radioteleviziji Vojvodini. Toho roku redizajnovani i zaštitni znak festivala. U skladze so časom i tot logo dožil svoju sučasnejšu transformaciju. Celostni drukovani materijal festivala už daskeljo roki drukuješe u Petrovaradinskim Max Grafu. Z tej nahody zakukli sme i do tej časti pririchtovanja našeho festivala. Dizajn jak dizajn, evo vidiše, že každého roku vše je kraši i kraši. U stvari je stare, ali je novi dizajn napraveni i vyplýva to ti farbi, ktorý našo aktuelni, znači oni bar mocni i atraktivni. I na perši pogled bar krasne zdabe. Milo mi, že možem da pomožem našim ľudzom i da budem, eto, u tej pripovetki jedno z vami da doprinješem keljo može z mojeg boku. A vidim, že i velji pomagaju keljo možu, a i milo mi to već čom bi nije i ja jedno z njima. Da to bude ljepše i da to tirva jak tradicija. Bez jej Baršonjového glasa nie može zadumať Ružovu Zahradku. Poznati vokal prikrašuje tot festival od jeho samoho počatku. Miroslava Daždiju, okrem svojih interpretacijoh, festivalu podarovala i velji autorski teksti. Za Miroslavu mož pove, že ma bohate tvorče iskustvu i že prišel čas častočno rezimovac i podzeljic ho s naščiviteljami tohoročného festivala. O mojim pisanju, o interpretovanju, prosto sam došli na same sebe. Znači ja z tej drahy nie hodzim, normalno, že še trudzim, jak da povem, ukročaj s časom, ale jakiż nuka, co to znači? Nie znam, teraz sme zo všetkých bokoch okruženi ne znam, muziku rižnu i na rižni sposobiše interpretuje to ta muzika. Ali ja думам, že každé svoju okremnosť muši vyražiť tak, jak ju on čustvuje. Ja думам, že to pravi recept, že bi štirval. Normalno, hej, preduslovije mušiš mať odrezeni vokalni kvalitet, alebo smisel za pisanje, ali prosto buď svoj.
pored slovo o pisanju tekstoh za kompoziciju, znači oni muša mať svoje odredzane zakonitosti, svoju metriku, že by še to mohlo vecka muzično, jak da poviem, zapakovac, formovac, znači muši mať odredzane číslo skladoh, rimu svoju specifičnu, hej, vecka muši buď okreme vydvojený refren, že by to bolo možljive omuzikovac. Takže ne znam, prosto, ani ne znaš jak še to robi, to prosto še slučaj. Dogod som hodno, ja думам, že budem to robiť, dok to ľuďom bude interesantné, dok to ľuďom bude páčiť, ona iste čisleni špivanki ostali za mnou, i jak interpretátor, a okreme, može buď menej ľudia znajú, ktorí toto tí najfrekventnejšie špivanky, za ktorí ja písala texty, u sotrudnice so s mojima naiste prijateljami dobrima, i barše cešim, že veľi špivanki zažili, ostali, jednom, že na jeden spôsob vični. Že to toho roku ja budem mať čest ľuďom še predstaviť publike. Znači, nebude veľa statistiky i nebude veľa podatky o mne, bo jednom, že to najmenej interesantné ľuďom, ale obecujem krásnu muziku i príjemný večer so mojimi prijateljami. Počitovani naščivitelje, mili hosti, sluhače i patrače radio televiziji Vojvodini na šore revijalna čast festivala. Toho roku vona pošvecena Miroslavi Daždiju, bez ktorej už na isce Češko i Zadumac našo najznačnejši muzični festivali, ta tak i Ružovu zahradku. Už vecej deceniji jak pozarjadova špivačka, jak avtorka vecej novih kompozicijoh, a okreme jak avtorka vecijak 60 tekstok za novi špivanki, ktori vyvodzeni na Červenej ruži i Ružovej zahradki, vona zo svojim okremnim senzibilitetom, talantom i tvorčim kreativnim potencijalom ubudovala sebe do ruske muziki i kulturi voopšte. U šlidujucih 30 minutov učujeceljem častočku tej širokej muzičnej lepezi, u ktorej vam domašnja budze sama Miroslava, a pomohnju jej Mihajlo Zazuljak u bešednej časci i tamburovi orkester radioteleviziji Vojvodini u preširenim sostave pod rukovodstvom Mileta Nikolića i narodni ansambl radioteleviziji Vojvodini u muzičnej časci. Najšepači.
na mojej dráhy, len slunko odmí. Písňo moja milá, prevod krásny sny, na mojej dráhy, len slunko odmí. Dobry večer. Rozdumujący, jak tot večer počac, to tu čas, kotra mne je zverena, rozdumovala som i naštudirala, že najljepše počac tak, jak najljepše znam, zo špivanku. Špivanku, kotru ste čuli, volaše Pisnjo moja, vyvedzena je na prešlej Ružovej zahradki. Na moja slova muziku napisal Ondrej Maglovski, kotri me i nahvaral, že bim znova stanula na vinu. Odkedy znam za sebe špivam i već rozdumujući, ja nemam prava prestać špivac, to sostojna čast mojego života. Nie možem še zdohadnuť, odkedy som počala špívať. Ozda odkedy som znala za sebe od Ovodi. Perši javni nastup mi bol u Ovodi. Potom tu počali Červeni pupčece, ja narodzena u Ruskim Keresture i tam še bar spestovalo špívanie. Takže som počala tam. Takže som jak dzecko dostala nagradu, musím še pohvaliť, za najradiofoničnejší hlas u tedišnji čas. Potom som še zjavila jak solista na Červenih rúžoch. Jak jeden kuriozitet musím povesť, že som jedna z riedkých, alebo môže byť jedina, kotra som dostala až 2 raz košarku Červenih rúžoch. Raz špívajúci u duetu a raz jak solista. Potom počala Ružová zahradka i ja od počátku na Ružovej zahradki. Jedna zo špivankoh, kotra še vjaže za mojo meno, to špivanka na tancu, abo jak ju ľudze poznaju ruski dzivočki. Nješka vam ju žadam odšpivac, ju napisala Magdalena Hornjak-Lelas na slova Mariji Hornjakovej, a ju sam odšpivala 1995. roku. I žadam Nješka odšpivac totu špivanku. Varšon jej na hlavi krašne zaviazady, líčka maľovaný, vlasy vyčesaný, sukňa brokatová, blúzna vyšívaná, ruská dzivka bula, vše popriberana, o ruský dzivočky, bíli holubočky, krášne tancovali, chlapcoch ľubovali, o ruský dzivočky, bíli holubočky, krášne tancovali, chlapcoch ľubovali.
naše priberali, chlapci ih na tancu, zečnje vykrucali. Zoz divočku svoju, mac bišece žela, z ljubovu na tancu, na divku patrela. O ruski divočki, bili holubočki, krašnje tancovali, chlapcoh ljubovali. O ruski divočki, bili holubočki, krašnje tancovali, chlapcoh ljubovali. Brokatovu bili krohmaljeni, sukni to široki, djevčatom ljubeli. I botoški bili, cipeli lagovo, a u rukoh kvece da ružice lovo. O ruski divočki, bili holubočki, krašnje tancovali, chlapcoh ljubovali. O ruski divočki, bili holubočki, krašnje tancovali, chlapcoh ljubovali. Ďakujem. Vyrosla som u familiji u kotrej šitski krašnje špivali i moju ljubav i okremnu pritoku gu muziki podrimovali nasam pred moje rodiči, moj brat, a poznejše i moja familija. Probovala som im na svoj sposob še od Lužic. Napisala som teksti za špivangi kotri pošveceni prave jim, mojim najmilšim. Poneže to ti pol hodzini prekratki čas, že bym všetky to ti špivanki i odšpivala. Ja zamodlim mojho prijatelja i dlhoročnog sotrudnika Mihajla Zazuljaka, naj vam ih pove mesto mnje, že to ti stihi mož povest i bez muziki. Najše fači. Tebe, mamo, u davnih cinjoh dzeška zdaleka, jak stara tajna, zapametane na tvojih peršoh, na tvojih rukoh, dzecinstvo mojovi kolisane. Ti, motiljovo kridlo lehučke, u duši mojej vično trepeci. Ti hevta radost z ljubovi tkana, co často na šerco zljeci. Jak mešac nocni drahu mi ošviznaj nie zablukam, najše nie stracim. Za ljubov tvoju ja ljubov davam, hoć nigda dos nie zaplacim. Na dlani mojej ruža rozkvitla, tebe ju darujem, mamo. Prehevti dni, coše nie vraca, coše jak hvizdi na njebe zlaca. Ocovi, ranci na tvari vitor vicinal, brazdi jak vičnost spred stali. Zo svojim znojom še ih zalival, že by sme hljeba mali. Hljebši podzeljel na rovni časi, alem tvoja najtvardejša. I molitva tvoja bez slovoh še bula najhlasnejša. Ocova ruka tvarda, parastka, a njižna jak pavučina, keď blahoslovel dzeci svojo, keď hlaskal
dzivku i sina. Bratu moj, prede celi rok i njestašni Zecinski, ked nam mat zodarti kolena hlaskala i ked nam ščupenim jagodlastovčatom pred snom rusku pisnju najkrašu špivala. Teraz me už ľudze i život nazvola, še im šaku drahu pred nami presera. Hoć u cudzim švece ostanjeme svojo, ljubov nam zo šerca njih to nje viscera. Za každi ošmih, coši mi dal, bratu moj, to tu pisnju ci darujem. Za ljubov tvoju, slova i potihu, bratu moj, za šicko ci zekujem. I jeszcze jedna na to zawód, synowi. Špi mi ľučki, naj prihodzi mir na tvojo očka, noc dok krasni son maljuje, čuvat se mamočka. Ja ce hlaskam i kolišem, na tvoj son merkujem i najkrašu špivanku tebe ja darujem. A hozina oddurkuje i čas švitko ljeci. Už na jutre kolo tebe budu tvojo dzeci. Naj anheli vše čuvaju tebe, čado mojo. Naj nijaki cinj ne spadnje na zecinstvo tvojo. A dok razvirošnješ, moj najmilši sinu, život naj prinješenem veljke ci šćesce. Hoć se vi provadzim, hoć nje budeš pri mnje, u šercu mi budzeš še na perši mese. Dziękuję mi žovja i som je znala, že moje stihy tak krásne zvučaži mne. Znači, okrem jak interpretatora poznacie me i po tim, že som napisala čisleni teksti za špivanki, kotri komponovani za našo festivali. Velji z tih špivankoh mnje bar zmilo ostali zapametani i dostali nagradi. Ja še cešim, že mojo teksti boli inspirativni osobom, kotri mnje bliski i s kotrima som mala čest sotrudzovac. Nie možem nie spomnuc Anetu Timkovu, Mirona Sivča, Jovgena Nadja, Tatjanu Koljesar-Gvojić i Miroslava Papa i drugih. Vjedno sme napravili prekrasnih špivanki. Jedna z takih, to špivanka kotru vam žadam nješka odšpivac, volaše Jarnji Dišć. Odšpivana je davno od 2000 roku, prebačce, na Ružovej zahradki i ju som špivala vjedno s Jovgenom Nadjom, kotroho povolujem, že bi vyšol teraz na binu i že bi sme ju znova vjedno odšpivali. Jarnji Dišć. Zapnisla ljubov tej noci davnej, tvoj mirni ošmih, to bul moj švet, a već se vžali novi švitanja i šicko sprelo jak kvet, a već se vžali novi švitanja i šicko sprelo jak kvet. Jarnji dišć skrije mi slizi, bolje vulo ljubovi dost. Jarnji dišć skrije mi slizi, u šercu budze mi host. Jarnji dišć skrije mi
slizi, bolje pulo ljubovi dost. Jarnji diš skrije mi slizi, bolju šercu buze mi host. Tamdze idzeš, sinišće šljivo, tvoj modinja i pred tobu šve. Mojo meno nje spominaj, bo za mnje vece i ljubovi njet. Mojo meno nje spominaj, bo za mnje ljubovi njet. Jarnji dišć skrije mi slizi, bolje vulo ljubovi dost. Jarnji dišć skrije mi slizi, bolju šercu budze mi host. Jarnji dišć skrije mi slizi, bolje vulo ljubovi dost. Jarnji dišć skrije mi slizi, bolju šercu budze mi host. Dziękuję krasznie. Zabula sam nadpomnut, že to tu špivanku, autor te špivanki, Miroslav Pap, napisali ju na moja slova. A teraz učujete špivanku za kotru ja napisala i muziku i slova. Každi večer. Ju sam interpretovala na 11. Ružovej zahradki, a za nješkajše vyvodzenie, ona zvuči tako zinšage god tedi, postaraše Miroslav Pap i moja prijatelje z Narodnog orkestru. Každi večer. Kad smerkanja nam prinješu mirni sni i u moli kad šetraca slukovo dnji, da ti znam priđeš ti, priđeš ti, da ti znam priđeš ti, priđeš ti. Každi večer stanješ popod oblak moj. Čekam še na prihod tvoj. Čekam še na prihod tvoj. Najco skorej brejcece, najvi kuknju hvizdi hefti, to ja sem, bo već znam, priđeš ti, dedi znam, priđeš ti, priđeš ti.
večer, každi večer, stanješ popod oblak moj. Čekam ja, čekam še na prihod tvoj. Čekam ja, čekam še na prihod tvoj. Дякую. Народжена сум у рускім Керестуре. Mojому rodzenому Valalu, rokom, kotri som tam prežila, ľudzom, kotri označili moj život, pošvecela som stihi, kotri i ošpivani u veljih krasnih špivankoh. Znova zamodlim mojego prijatelja Mihajla Zazuljaka, najčujece jak to ti mojo stihi zvuča bez muziki. Niebo baršonjove. Ljubim kad me šačok večarše vipnje na njebo baršonjove, ta šicko vidzi, zna tajnu každu, ale nikomu nje pove. Ze zlatni rana švitaju, tam ja došnijem svoj som, a mojo njebo baršonjove oblapja cepli dom. Moja rovnina. Gdje možem sihnut s ljem s dumkami, tam všeme moja rovnina čeka. Ta vec jak vitor pohlaskam polja, jak ptica s kridlom pirhnjem zdaleka. Sudba me moja ruska prowadzi, hoće stanovim na koncu šveta. Ta već se vracam tam do zabuca, tam gdje mac dzivki vargođ vypleta. Sudba Rusnaka. Spoljavi stati domu ket prize starik, co slunku cali vik služi, u pisnji svoju potihu najdze, za prešlim časom šercom utuži. Smutno zašpivao tim blukanju, že Rusnak svoju drahu vše gleda. Zviru u šercu zaoral brazdu, znadiju, že ju nikomu nje da. Klaše sušćace noc oblapela, a rukom vrednim mira nje dala. Bo každa klaska jak život češka, rovnina vično mac nam ostala. Dziękuję mi żo jeszcze raz. A teraz śpiewanka Ponad horu. Śpiewanku komponował Miroslav Pap na narodni slova. Ju sam odšpivala na druhej ružovej zahradki, znači bar zdavno. I po mojim dumanju to je jedna od špivankov, kotru som najkraše odšpivala, odnosno mnje je bar zmila. Zato sam i žadala Nješka odšpivati ju znova. Ali u inšakim vidanju, odnosno inšak, jak tedi, u tako sučasnejšim vyvodzenju. Zato še postaral moj prijatelj Miroslav Pap. Ponad horu.
Šinje zaznala i nje pucem nas. Ročki mojo mladi ročki, jak vas mladi zapametam. Ročki mojo mladi ročki, jak vas mladi zapametam. Nie môžem nespomnúť grupu Rosa. Všetci ju dobre poznáte, tota grupa ochabela veľký šljid u našim muzičnim živoce. Čest mi i veľké zadovoljstvo, že som bola čast tej grupy, za kotrime viažu veľmi krásne pamiatky i dožice, kotri še nezabúvajú za celý život. Mušim povezi toto, že dzekujúci práve Rosi i Ružovej zahradky ja i počala pisať teksty. Jedna z okreme zamerkovanih špivankoh, to špivanka Ej Ivane, kotra je jedna z ritkih z Rosovog repertuaru, kotri ja bola solista. Nješka ju žadam odšpivac na čest Rosi u Novej Obrovki. Čare spleče bostere s korijandre, šitiri dana, šitiri dana. S tebe svitne veselenjiki, šitiri dana, šitiri dana. Pociluju bine na lavanti, šitiri dana, šitiri dana. Čare speče bostere s korijandre, šitiri dana, šitiri dana.
Dziękujem tamburowej orkestri, dziękujem narodnej orkestri i na koncu žadam podziękować wszystkim wam, kotri ste me ljubeli, kotri me ljubice, kotri me prowadzice, wszystkie to ti roki. Uzavši namahac podarovac vam išće velji krasne špivanki. Dziękujem. Hostom, že nas na taki krasni sposob uvedli do trecej časti nješkajšej programi, a to prehlašenje pobjednikov. Predtim, jak dozname kto pobjedniki 24. festivala Nove ruske i narodne špivanki Ružova Zahradka 2014, predstavime naših sponzorov kotri pomogli, že bi še von otrimal. To. Radio Televizija Vojvodini, Nacionalni sovjet Rusnacoh, Zavod za kulturu Vojvodjanskih Rusnacoh, novinsko vydavateljna ustanova Ruske slovo, Julije Edelinski, Irine Drotar Modik, Maksima Graf, Super Mix, Juarbis, Pekara Makaji, akcionere Vinjici Ruski dvor, Ljubica Tirkajla, Marinko Dudaš, Ljubomir Homa, Elemir Rac, Miroslav Sokol, Petro Mudri. Dzekujeme im najščirše šitskim. Fahovi žiri Nješka večar prinjeslo taki odluki. Povelja za najljepši tekst i nagrada u sumi 10.000 dinari idze do rukoh Vladislavovi Nađmitjovi za tekst špivanki Dok sme išće mladi. Vinčujeme. Po oceni fahovog žirija najuspješnejši aranžman na 24. Ružovej Zahradki napisal Jovan Jovanović za špivanku Rozmarija i Lelija. Vinčujeme автороvi kotri okreme prihodni povelji dostava i 10.000 dinari. Fahovi žiri odlučil za najljepšu interpretaciju nagradic Marka Radišića, von odšpival špivanku Dok sme išće mladi. Penježna čast nagradic 10.000 dinari, rozumiše tu i povelja. Vinčujeme. Stigli sme i po same finale Nješkajšova večara u kotrim budu prehlašeni najuspješnejši kompoziciji. Povelja i nagrada u sumi 20.000 dinari po oceni fahovog žirija idze do rukoh Ahneti Timko za kompoziciju Rozmarija i Lelija. Vinčujeme. Bul to vibor fahovog žirija, a teraz opadme jak hlasala publika. Z ozdavanjem glasoh, kotri stihli po elektronskej pošti, glasoh publiki u studiju M, a tiži telefonskih i SMS glasoh na 24. Ružovej Zahradki dostali sme šlidujući rezultat. Hlasi odlučeli, že bi na hradu publiki 20.000 dinari dostala špivanka Rozmarija i Lelija, kotru na tekst Sanji Pol drugi komponovala Ahneta Timko, aranžman napisal Jovan Jovanović, a odšpivali ju Sanja Pol drugi i Mirela Mali. Autor teksta, kompozitor, aranžer i interpretatorki na hradu publiki rovnopravno Zelja. Vinčujeme. Vinčujeme nagradzenima, teraz jeszcze raz posluchamy pobjednicku kompoziciju. Najše pači. Zadzvonjeli štiri zvoni veselo, zašpivali
bajka šočky radosno, mladá zivka jak lelija prekrasna, Šuhajovi na ľubov vše zarekla. Mladá zivka jak lelija prekrasna, Šuhajovi na ľubov vše zarekla. Tancuj, hej, i šešešvej, život mal pokýtva, to naj každé zná. Tancuj, hej, i šešešvej, život mal pokýtva, to naj každé zná. Zapakla rozmaria do roka a po ročku mladá žena špívala. Môj milý premiljený perkluje, dobrý gazda a Ježiš moruje. Môj milý premiljený perkluje, dobrý gazda a Ježiš moruje. Tancuj, hej, i šešeš, hej, život má pokýtva, to naj každé zná. Tancuj, hej, i šešeš, hej, život má pokýtva, to naj každé zná. Dobre hvaria starí ľudze Češko to, múdro vybrať všetko ísť zdaleko. Môj milenky krásny slova známo, len šporoval mne ľubovo skupinu. Rozmaria i lelia kvitky dva, da som znala, ja by lepšie vyberala. Tancuj, hej, i šešeš, hej, život mal pokýtva, to naj každé zná. Tancuj, hej, i šešeš, hej, život mal pokýtva, to naj každé zná. To naj každé zná. Počitovani naši videle, mili hostci, sluhače i patrače, stigli sme po konjec 24. Ružovej zahradki. 15 novina rodni špivanki, kotri sme nješka večer čuli, predluža žizu programoh Radio Televiziji Vojvodini, a verime i u vaših šercoh. Na realizaciji Nješkaj show festivala dzekujeme tamburovom orkestru Radio Televiziji Novi Sad u preširenim sostave pod rukovodstvom Zorana Drakuli.